Hello, a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc. Ih hnoi ndau wuov naaiv se 3 hlaax 11 naaiv hnoi oc, mbuo Iu-Mienh se yiem zuqc yie mbuo naaiv jiex naaiv deic-bung dorngx naaiv se yie mbuo gorngv giqv nyei hnoi oc, yie biauv yie nziaauc nyei hnoi zoux haaix nyungc nor. Faaux naaiv ndau wuov ziouc i buonv sou oc, ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei sou daaih fiev jauv jienv ndau wuov janx-zei nyei nzangc nor daaih, daaih ziouc deix daaih bun la'nzoih mangc oc aqv. Mv buonv naaiv se gorngv heuc ndau wuov yietc buonv fiuv tongc sou nor oc, cuotv ziouc duqv nzutc baav nor. Liuz wuov ndau wuov mv buonv sou naaiv se ciou yiem ndau wuov yietc buonv domh tongc sou naaic ciou cuotv daaih, yie heuc zoux fiuv tongc sou nor. Baac naaiv wuov mv deix yiem naaiv ka'nyuoz sou naaiv dongh wuov ndau wuov ndorm muonz mbuo oix qiemx zuqc mangc nyei oc, nyaqc mangc nyei dorngx. Mv baac mbuo ciou cuotv naaiv daaih ninh heh mangc oc, heh lorz. Liuz naaiv se ninh sou bei hnangv nor oc. Ndau naaiv koi naaiv daauh pin naaiv ninh daaih nor. Naaiv ninh maaih i nyungc nzangc oc, maaih jienv janx nzangc, janx-zei nzangc, ziouc ndau wuov kaeqv nzangc. Baac naaiv janx-zei nzangc hnangv oc, mv zeiz ndau wuov Iu-Mienh nyei siang-nzangc. Naaiv janx-zei nzangc ndau wuov maaih i jiex norm wuov janx-zei nzangc ninh mv maaih nzangc gapv oc, mv maaih nzangc maac naaic, mv maaih nzangc maac naaic, mv baac daaih zuqc fiev nzangc maac daaih mbuo se doqc duqv junh. Mv baac mbuo doqc duqv cuotv deix nzangc maac yaac doqc duqv junh nyei. Yiem ndau haaix ndau mv bei, mv deix nzangc maac, deix nzangc maac daaih yiem ndau. Mbuo mangc jienv naaiv mingh oc, koi dangh ninh buatc taux ndau wuov nzangc maac aqv. Yiem naaiv daauh pin naaiv oc, se mangc taux ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi. Iu-Mienh se saeng-wangc hnoi ndau maaih, ndau wuov maaih sieqv fingx oc, wuov Bienh jaa, Dangc jaa, Zioux jaa, Bungx jaa, Yaangh jaa, Leiz jaa, ziouc ndau wuov Cinh jaa. Mv deix naaiv se saeng zoic haic, saeng zoic haaix hnoi, wangc zoic haaix hnoi, kouc zoic haaix hnoi, toi zoic haaix hnoi oc, yungz zoic haaix hnoi, liuz daic zoic haaix hnoi, juon zoic haaix hnoi, suei zoic haaix hnoi, baeqc zoic haaix hnoi, 14 zoic haaix hnoi, zunc zoic haaix hnoi, 11 zoic haaix hnoi, ninh mangc nor. Mbuo Iu-Mienh saeng-wangc hnoi nor oc. Liuz da'nyeic pin mangc taux wuov dangx nqaeqv nyei hnoi, 7 hlaax 7 hlaax dangx haaix nyungc oc, 3 hlaax, 7 hlaax 7 hlaax dangx haaix naaiv ni, 2 hlaax 8 hlaax dangx haaix naaiv ni nor, ninh se mangc naaic dangx nqaeqv naaiv oc. Ninh maaih jienv naaiv buangh zuqc tin nqaeqv, deqc nqaeqv, cienh nqaeqv, linh nqaeqv, huov nqaeqv, saang nqaeqv naaiv ninh mangc deix. Liuz taux naaiv, jangx wuov da'nyeic benv oc, taux da'faam benv naaiv ninh mangc taux ndau wuov, mangc ndau wuov wuonh oc, mangc zoux wuonh nyei hnoi, haaix hnoi maaih wuonh nzuonx, maaih wuonh oc, wuonh nzueic mv nzueic naaiv, wuonh longc mv longc naaiv se zoux wuonh, mangc zoux wuonh zoux biangh nyei hnoi oc. Naaiv dongh naaiv oc, naaiv maaih deix nzangc maac naaiv mbuo janx-zei ninh mv maaih naaiv, haaix beiv norm cou oc, cou naaiv ninh mv maaih naaiv se fiev hnangv nor, gapv daaih doqc yaac junh nyei. Jou yaac fiev hnangv nor oc, wuov youh yaac fiev hnangv nor, pou yaac fiev hnangv nor, ziouc ndau wuov njouh yaac fiev hnangv nor oc. Gapv jienv hnangv beiv norm cie oc, maiv janx-zei nzangc mbuo zuqc fiev hnangv norm gapv jienv i a ie cou i cie hnangv nor. Liuz taux mv bung naaiv ninh se mangc taux ndau wuov jaax jouh nyei hnoi oc. Da'hmz benv naaiv jaax jouh nyei hnoi, jouh gitv, mangc jouh gitv oc, haaix hnoi maaih jouh gitv nongc fai mv nongc nor. Mv bung yietc zungv mangc jouh gitv oc, mangc ndau wuov jaax domh jouh, jouh gitv naaic. Liuz mangc taux mv benv da'cietv benv naaiv ninh se mangc taux ndau wuov jaax, zungv mangc taux ndau wuov jaax jouh, jaax domh jouh nyei hnoi. Liuz yangh mv bung daaih mengh ninh mangc taux wuov mangc fing oc. Haaix hnoi oc, haaix norm hnoi, haaix norm gaengh jaapv naaic ninh buangh zuqc haaix naaiv fing naaic ninh mangc nor. Mangc liuz fing taux mv bung mangc ndau wuov yaangh doz, yaangh doz yietc gorngc fuqv saeng dangx nqaeqv kuv ndongh ci nyetv naaic, mangc naaic yaangh doz naaic. Liuz mangc taux mv bung mangc taux ndau wuov zoux, mangc taux ndau wuov dungz junc nyei hnoi oc. Cunx gueic hnangv naaiv hnoi dungz junc, haac gueic hnangv naaiv hnoi dungz junc, ciou gueic hnangv naaiv hnoi naaiv. Taux mv kang mangc taux ndau wuov dungz jieqv nyei hnoi oc, maaih dungz junc yaac maaih dungz jieqv nyei hnoi. Cunx gueic aqv, haaix hnoi dungz jieqv, haac gueic haaix hnoi dungz jieqv mangc nor. Liuz taux mv bung naaiv, Mv bung naaiv ninh mangc taux ndau wuov dungz nangh dungz daeqc nyei hnoi. Mv bung naaiv mangc taux wuov zoux dungz njoh nyei hnoi orqc. Bung zoux jai zeic nyei hnoi oc. Naaiv baav lienh nongc ndau wuov computer fiev orqc, maaic dingc naaic fiev daaih. Liuz taux kang naaiv mangc taux ndau wuov zuangx mbiauh zuangx maeqc oc, haaix hnoi buangh zuqc nauh za'baengc, nauh normh, nauh jaiv, nauh sin, nauh kuotv, nauh duiv, nauh zauc naaiv ninh se hnangv nor. Mv baac liuz nyei hnoi wuov haiz maaih deix mienh muoz-doic gorngv qiex mv buonv sou mingh ndiev liuz ninh mbuo ei mv deix hnoi naaiv ninh mbuo mingh zaeng jaang yaac yaauc nyei nor. Haaix hnoi buangh zuqc naaiv haaix ndau zauc fai haaix deix fai ninh mbuo mingh zaeng jaang yaac yaauc nyei nor. Liuz kang mangc taux ndau wuov baamh zienh orqc. Baamh zienh. Taux mangc taux 12 ziangh hoc baamh zienh. Taux wuov da'nyeic bouc dimv baamz. Taux ndau wuov baamh zienh zoih bung weic, baamh zienh zoih haaix bung wuov oc. Kang mangc dimv baeqc, maengx lorz zuqc ndau wuov Saan Qou Uv Muc fai Yaangh Zunh. Taux kang mangc taux wuov 30 hnoi duqv baeqc, nongc fai mv benx oc, haaix hnoi duqv baeqc mangc naaiv. Mv buonv sou naaiv se ciou yaac ei ndau wuov sou guv ciou cuotv oc. Mbuo ganh yaac mv haih tim duqv bieqc, yaac zoux mv duqv. Kang naaiv mangc taux wuov 30 hnoi duqv baeqc oc. Huonh ndeic, huonh ndeic, youc kaanc, saan si yiqc, douh binc, huonh ndeic gieqc hiong. Kang mangc ndau wuov horh siangx gong. Kang mangc ndau wuov yaangh nyienh, zouc hngc jong njongc. Mangc ndau wuov zoux biauv aqv, hngc jong, biaa jong. Mv kang zoux biauv se maaih mienh yiem fai mv maaih mienh yiem, zoux biauv ninh se haaix hnyangx nongx nongx orqc. Mv kang se mangc taux ndau wuov, dienv kaanc sic lou yiqc, yienv mingh tiaux faaux yongc, 12 hnoi, m'zing ndiuv oc, yienv mingh tiaux m'zing ndiuv. Mangc taux mv bung mangc taux ndau wuov, naaiv se matv nyei mbuo haaix nzangc guoqv ngaih naaiv, mangc taux wuov ndau wuov nyei guaix nyei waac, guaix nyei bung. Bung mangc taux ndau wuov 12 ziangh hoc m'zing tiuc. Mv bung 12 hnoi oc, mv bung 12 hoc, ziangh hoc hnangv ndau wuov beqv zeiv ziangh, cauv ziangh, yuonh ziangh, mv bung zeiv hnoi cauv hnoi wuov. Mv bung mangc taux 12 ziangh hoc naaic, lov minh sin, hiong faaux yongc, mangc taux ndau wuov 12 ziangh hoc norm mbui orqc. Mv kang mangc taux ndau wuov 12 hnoi, huien jorm oc, mienh yie gieqc hiong huien jorm, mangc daav daaih mv bung. Liuz mv kang mangc taux ndau wuov si mienh yie faaux yongc, mangc ndau huien jorm, huien jorm yie wuov ziangh hoc beiv wuov zeiv ziangh fai cauv ziangh fai yienh ziangh naaic. Zeiv, cauv, yienh naaiv. Mv kang mangc taux ndau wuov, la'njie yiqc si, yienv mingh tiaux mienh yie, la'mbih sin faaux yongc. Mangc ndau wuov ziangh hoc, m'zing tiuc, norm mbui nyei ziangh hoc. Ndau wuov ginc zouh mienh pin ditv zipv porx nguaih seng kai siou baix. Mv kang mangc taux wuov 30 hnoi buatc guaix nongx fai mv benx. Hnangv mangc taux wuov 12 ziangh hoc buatc guaix nongc fai mv benx. Hnangv mangc taux jai-ngaengc nqaaic hnoi, hnoi naaiv gix sin jieqv hiong, jai-ngaengc nqaaic mangc gaax ninh mbuo ziex sing wuov. Mv bung mangc taux ndau wuov jai-ngaengc nqaaic se ndau zuqc guaix jieqv hiong, mangc taux wuov 12 ziangh hoc jai-ngaengc nqaaic benx fai mv benx. Mv kang mangc taux wuov dienv kaanc gi muv si la'yic saeng lenv daanc jieqv hiong ndau wuov jai-ngaengc ndau jauv-mau aqv, 12 nyei hnoi hnangv ndau zeiv hnoi, caav hnoi, yienh hnoi naaic. Kang mangc taux ndau wuov gi gong, gi gong tih pin yiec si gan hnoi guaix jieqv hiong yongc mangc gaax ndau ndaamv muonz jai gorngc ninh nqaaic orqc. Kang, kang mangc taux ndau wuov corc kaanc nyauv corc huih, corc hienc biqc oqv. Ndau wuov norqc ndaih bieqc biauv aqv, naaiv ga'ndiev ninh fiev jienv maaih nyei. Siang gorn zin waac nyaah ngaengc doqc soux naaiv. Taux mv bung se mangc taux wuov dienv kaanc si la'yic se biqc oqv jieqv hiong. Ndau wuov mangc taux 12 hnoi, wuov zeiv hnoi, caav hnoi naaic naang bieqc biauv oc, nongc fai mv benx naaiv. Taux mv kang mangc taux ndau wuov dienv kaanc si la'yic haengh luc janx se guaix jieqv hiong. Cuotv jauv oc, 12 hnoi, zeiv hnoi, caav hnoi, yienh hnoi naaic cuotv jauv buatc ndau wuov naang oc, buatc benx mv benx aqv. Mv kang naaiv, dienv kaanc si la'yic janx guaix, se guaix siang linh siang kin, ndau wuov naang gapv doic faaux zungv haih benx aqv. Taux mv kang mangc taux ndau wuov dienv kaanc si la'yic, si la'yic janx guaix ki lienh biqc oqv, mangc ndau wuov ki lienh laeqc la'deix buoqv fai nor. Mv kang mangc taux ndau wuov 12 hnoi siang-luc fongh ziv daaih zuqc daaux deix hiaaux mienh cien jieqv. Mangc ndau wuov 12 hnoi gan ndau wuov jaqv cuotv jauv fai haih faaux gemh haih deix wuov buatc ndiangx nauv. Liuz taux mv kang mangc taux ndau wuov dienv kaanc si la'si janx guaix lai baaux sou aqv. 12 nor ziangh hoc buatc guaix laaix daaih mangc baaux sou. Mangc baaux sou ndaauv aqv, tongx huaav daaih. Liuz naaiv, liuz mangc baaux sou liuz mv kang mangc ndau wuov yiem fungc hnoi oc. Dienv kaanc songx sin wuon gueiv jieqv hiong mangc ndau wuov yiem fungc hnoi. Liuz yietc buonv yaac oc. Naaiv se liuz yietc buonv ninh hnangv nor, mienh muoz. Mv baac buonv sou naaiv ndau wuov buatc haaix daaih zuqc lamh nongh nyei, yie ciou cuotv fiev daaih hnangv nor. Mv baac mienh muoz haaix dauh oix nongh nor yaac heuc daaih bun yie oc. Ganh ndau wuov telephone 0339 790 614 hnangv nor.